Tuhanku, si njajap geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengku tetap malem man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Teguhndu kempalau si malem, ibahanndu ateku enggo malem. E maka tading ate tandingku. Kempak kegeluhen si sikapkenndu. Tuhanku, si njajap geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengku tetap malem man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Amin aku bas kebun si gelap, harapenku man Tuhan e tetap. Lanai mbiar ndalani geluh e. Sabap Tuhan e temanku jine. Tuhanku, si njajap geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengku tetap malem man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Tuhanku, si njajap geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengku tetap malem man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Kam me Tuhanku, permakanku. Kam me Tuhanku, permakanku. GBKP si malem enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas benana kebaktenta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejata ku bas wari-wari si reh enda. Kerna momota enda enggo iserken bas WA jemaatta. Kata penaruh. I bas wari Minggu si sendah, Kita megiken pendilona selaku ringring ni Kristus si ertanggung jawab guna ikut muat bagin i bas pekena-pekena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksien ras pelayanen. Sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan si jadi pendilo man banta guna majekken kulana i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten. Sipuji Tuhan arah laguta, Kitab Ende-enden nomor 235 ayat 1 ras peduaken, ibabai organis ras song leader. Dibata Bapa si nepa langit ras doni enda, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda, maka iturikenna ka kempak anak-anakna, anak-anakna nurikenca ka kempak kesusuren si arah pudi. Joel 1 ayat 3. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 295 ayat 1 ras 2, ibabai organis ras song leaderta. pemere ras tanggung jabap si ibereken Dibata man gerejana. Mari sibegiken Kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca kesah. Bage me pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit, dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias atena. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si permakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Erpalasken Kata Dibata enda, ras kita rende arah kitab ende-endenta Sipuji Ia Dibata nomor 209, ayat 1 ras ayat 4, ibabai organis ras song leaderta. Kinilangasupen manusia i bas ndahiken tritugas gereja. Kita me ringring ni Kristus si idilona guna ersada, saksi ras ngelai, uga pendalankenta sedekah enda, paksa tenang si benaken. Paksa tenang enggo dung. Lit nge ndia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge ndia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuhta guna ngelai kalak si deban? Paksa tenang si benaken. Tenang enggo dung. I bas kita tole nggejapken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata enda, mari kita rende arah kitab ende-endenta nomor 76 ayat 1 ras 2, ibaba organis ras song leaderta. ergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi ras ngelai i bas kegeluhenta, nina, "Sabap i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu bage pe i bas pemetehndu, la kam kurang kai pe kerna pemere-pemereNa." Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, mari sipuji Ia arah Kitab Ende-endenta nomor 462, ayat 1 ras 3, ibabai organis ras song leaderta. Yesus Tuhanku, penalemenku, la lit gegehku, sampatilah aku. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Yesus Tuhanku, penalemenku, berat ukurku, mintandulah negu. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Gundari enggo seh kita ngoge Kata Dibata, bagin si pemena, e me si nibuat i bas Keluaren 19, ayat 9 seh 13, enda iogeken kami secara tunggal, kami kari erbahan sorana. Bagenda nina Dibata. Nina Tuhan man Musa, "Reh Aku ndahi kam i bas embun si mekapal, gelah ibegi jelma si nterem Aku ngerana ras kam, maka ia tek man bandu mulai genduari nari seh rasa lalap." Ikataken Musa man Tuhan kai jabap bangsa e. E maka nina Tuhan man bana, "Dahilah bangsa e, janah kataken man bana kerina gelah sendah ras pagi ibersihkenna bana guna ersembah. Arus maka icucina pakenna, janah kedun arus enggo sikap kerina. I bas wari e nusur Aku ku Deleng Sinai, maka i je banci kerina bangsa e ngidah Aku. Bahan balengna i sekelewet deleng e si la banci ilewati jelma si nterem, janah kataken man bana gelah ola inangkihina tah pe ideherina deleng e. Ise si ndedehsa deleng e la banci la mate. Ibenteri alu batu ntah pe ipanah alu anak panah, janah ise pe la banci ndadapsa ia. Si enda ibahan subuk man manusia ntah pe man asuh-asuhen, la banci la mate si ngelanggarsa. Tapi adi enggo kenca iembus terompet jelma si nterem, la banci la nangkih ku das deleng e." Seh jenda pengogen Kata Dibata si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sope si begiken Kata Dibata i bas wari enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, i bas wari enda, iberekenNdu denga kesempaten ras waktu man kami, guna banci mpermuliaken gelar Tuhan. Janah kentisik ate kami, Tuhan, megiken sada bagin kerna kataNdu, gelah arah kataNdu si kentisik nari begiken kami, banci iangkai kami ras ipakeken kami bas kegeluhen kami. KemahenNdu la lit kebeluhen, la lit kepentaren i bas ia, Kam si ngajarisa, gelah ngasup ia nuriken kataNdu sentudu bagi sura-suraNdu. Ngerana dagena Kam, Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap ndengkehken Kam. Arah AnakNdu Yesus Kristus, kami reh ertoto man Tuhan Dibata. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda, Minggu Tritugas Gereja, ibuat i bas padan si mbaru nari, i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 9 ayat 32 seh ayat 35, enda iogeken kami secara tunggal, bagenda kata Dibata. Melala kuta-kuta isiari Petrus, sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. I je jumpa ia ras kalak dilaki gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem. Nina Petrus man bana, "O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam, kekekenlah janah gulung amakndu." E maka minter keke Eneas. Kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia, e maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Seh jenda pengogen kata Dibata, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, terkhusus man bandu perpulungen GBKP Runggun Yali Tua Timur. Malem ateta ras sikataken bujur man Tuhan, i bas wari enda enggo ka kita itaruhkenNa bengket ku bas Minggu tanggal 16 Agustus 2020, Minggu Tritugas Gereja. Si jadi tema man banta i bas wari enda e mekap, ngendesken diri man Tuhan. Iulangi kami sekali nari, ngendesken diri man Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, minggu enda Minggu Tritugas Gereja, berarti adi ngerana kita kerna Tritugas Gereja, iakap kami situhuna lanai bo hal asing e man banta perpulungen. Tupung sibegi lit telu dahin gereja, e mekap koinonia, persekutuan, marturia, kesaksian, ras pelayanan tah pe diakonia. Telu hal enda la banci lang e harus tetap lit i bas perdalanen sada gereja, harus lit persadanta sapih-sapih kita, harus ka kita banci ersaksi kerna Berita Si Meriah man kalak si deban, bage ka pe arah pelayanenta man kalak si memang membutuhken penampatta ntah pe kepedulianta man kalak si deban. Tapi, situhuna makna ras aksi Tritugas Gereja enda tentu langa bo sempurna kal bas perdalanen gereja, ntah ras e masih menuju proses kesempurnaan denga nge. Misalna, adi kin enggo mbages pengertinta uga gereja banci nggeluh i bas keberadaanna, ernanam man perpulungen, e maka telu dahin enda ndai, ersekutu, ersaksi ras erdiakonia, enda la banci lang harus erdalan secara maksimal i tengah-tengah perpulungenta, i tengah-tengah gerejanta. Tapi kenyataanna, realitana, langa denga bage, langa bo denga maksimal, langa bo denga kerina kita enda ngejapken ersekutu e, ersada e penting. Langa bo kerina kita ngejapken nuriken kata Dibata e, ersaksi kerna kata Dibata man kalak si deban e penting. Langa bo siakap penting mpegegehi temanta lit i bas kepiceten, kesusahen, erdiakonia, siakap, "Ih, me enggo lit nge tim diakonia, ia saja," bage. Jadi, langa bo maksimal kal pendalankenta kerna Tritugas Gereja enda. Contoh, i bas hal koinonia, persekutuan. Berarti lit persekutuanta ras Tuhan, bage ka pe ras temanta sada perpulungen i bas dahin-dahin gereja, ntah e i bas wari Minggu, ntah e i bas perpulungen jabu-jabu, ntah e i bas PA-PA kategorial. Tapi langa denga bo kerina kita perpulungen muat bagin i bas hal ersekutu, ersada. Labo siakap penting pe perpulungen e bage. Misal, sebelum COVID-19, Mungkin 60-70% banci nge kita muat bagin i bas perpulungen Tuhan. Tapi i bas masa-masa COVID-19 enda, mungkin enda analisa kami saja, ri, sentabi kari adi salah. Mungkin hanya sekitar 20-30% ja dage persadanta ras Tuhan. I ja dage kita ersekutu ras Tuhan. Enda penggejapen kami nge secara pribadi, labo enda kepastian, tapi e analisa. Setuhuna penggejapen kami secara pribadi enda, COVID-19, COVID-19 enda jadi seleksi alam, seleksi iman man kita kerina. Apakah peristiwa COVID-19 enda maba kita makin jauh dari Tuhan atau makin membawa kita dekat dengan Tuhan? Refleksi kami nge secara pribadi. Apakah COVID-19 enda mbabai kita reh deherna ras Tuhan, reh ngasupna ersekutu ras Tuhan, atau reh dauhna kita ras Tuhan Dibata? Bage ka pe, i bas dahin-dahin pelayanen, la ngabo denga maksimal. Mia lit nge tim diakoni, lit nge sektorna, la sigejapken kita enda sada ringring i bas kula ni Kristus. Je kam terakap kal kuakap, adi hadir kam, adi reh kam. Tupung susah kuakap reh kam, jadi tambar kal kuakap. Jadi bagem Tritugas gereja enda harus nggeluh i bas perdalanen pelayanen gerejanta. Uga gelah ernanam erguna keberadaan gereja enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas ogenta, bayangken, tiba-tiba adi kam menerima pemberitahuan secara resmi bahwa Presiden Republik Indonesia, Bapak Jokowi, reh ku rumahndu, bertamu ku rumahndu. Kira-kira kai nge kapndu ilakokenndu? Presiden reh ku rumahndu, bertamu ku rumahndu. Kai nge kapndu banndu? Banci jadi ersikap kal kam. Mungkin ntah pekenandu penampilanndu, mungkin ntah pekenandu rumahndu, mungkin ntah sikapkenndu pangan si ntabehna kal. Tapi banci saja kam fokus mpeseh berita e man kade-kade, teman, keluarga, kalak si nterem. Me e nge paling penting me, tah kalak bahwa Presiden Republik Indonesia reh njumpai kam, reh ndahi kam, e membanggaken, luar biasa. Me membanggaken e, sesuatu yang tidak dialami orang lain, kam alami. Sebab Presiden Jokowi reh ndahi kam, em si jadi bas ogenta. Bas ogenta ndai Tuhan si reh. Kai nge kapndu harus ilakoken bangsa Israel? Tuhan menegasken man Musa, "Reh Aku ndahi kam i Deleng Sinai," ras bangsa Israel harus megiken kai si ikataken Tuhan erkelang-kelangken Musa. Ayat enda ncidahken sada hal si pindo Tuhan, e me, uga bangsa Israel memahami perentahNa ras ndalankenca, ras lit persiapenna guna kerehen Tuhan. Kai persiapen e? Harus mbersihken diri, la banci melket, sebab Tuhan e harus e badia, ras harus icucindu pakenndu. Aturen guna pulung i sekelewet deleng e pe iaturken Tuhan, la banci deheri deleng e adi langa kin iembus terompet. Ise si ndeherisa pasti mate. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, sebagai kalak Kristen, kebanggaanta, kebanggaanndu, keriahen ukurta terletak pada saat kita tetap tutus jumpa ras Tuhan. Anem pe mungkin mbue kalak ncakapken kita. La persoalen e. Sebab kita jumpa ras Tuhan, itu yang paling penting. Anem pe mungkin kita jumpa ras Tuhan enda, melala kal tantangen bage, melala kal si la mungkin bagi ukurta, tapi pasu-pasu Dibata jauh lebih indah asangken ranan-ranan kalak si mungkin banci erbahan kita sirang ndauh ras persadanta ras Tuhan Dibata. Em persadan bangsa Israel ras Tuhan. Harus tetap lit persekutuanna ras Tuhan Dibata, la banci lang. Mabai bangsa enda tetap banci nggeluh erkemalangen man Tuhan Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bas bahan khotbahta ndai, uga situasi Eneas si tuhu-tuhu enggo ndekah ngenanami pinakit. Uga situhuna Petrus mabai Berita Si Meriah kerna Kata Dibata, ras situhuna awalna Petrus enda hanya berfokus i Jerusalem, tapi dungna seh ia i Lida, 30 seh 40 kilometer i sebelah barat Jerusalem nari. Petrus la terjeng maba Berita Si Meriah, tapi ia juga memperhatikan kebutuhan kalak si betul-betul membutuhkan pada saat si e. La saja ia nuriken Kata Dibata i bas Rumah Pertoton, tapi ia juga peduli nandangi situasi si jadi bas sekelewetna tupung si e. Eneas, situasi 8 tahun lumpuh, ampar i bas ingan medem. Bayangken e, la banci erkai pe. 8 tahun lumpuh ampar i bas ingan medem. Tapi Eneas madan, kaina Petrus, Jesus pepalem kam, ras kai e mabai jadi tanda kesaksin kerna kuasa Jesus man kalak si deban, ras dungna ngendesken diri man Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, seharusnya gereja pe jadi magnet man perpulungen e, guna jumpa, guna ndahi Tuhan, guna ngendesken diri man Tuhan. Eneas sangat-sangat menderita. Bayangken 8 tahun ampar, tidak hanya fisik yang sakit, tapi uga pe pusuh enda sakit nge. Adi kapndu la kita banci erkai pe, kegeluhenta pe tergantung man kalak si deban. Tapi keberadaan Petrus sebagai ia kalak si mberitaken Berita Si Meriah, ia banci mabai keriahen ukur ku bas kegeluhen Eneas, ras e pe jadi bukti kuasa Jesus luar biasa. Perpulungen si nikelengi Tuhan, telu natsta i bas wari enda si tuhuna ncidahken em teri tugas gereja. Adi invokasionta ndai, kai nina i bas kitab Joel 1 ayat 3, "Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda, e me kap kerna kuasa Dibata, man anak-anakndu ras man kesusurenndu si arah pudi." E ersaksi e. E marturi e, uga kita banci nuriken kata Dibata man anak-anakta ras kesusurenta. Ogenta si ibuat i bas kitab Keluaran 19, e nuriken uga persadanta, persekutuanta, koinonia, ersekutu, jumpa ras Tuhan. Bahan khotbahta wari enda em diakonia, pelayanen, ngelai, peduli man kalak si deban, si lit i bas kesusahan ras notokenca. Luar biasa iakap kami. Telu nats kata Dibata si jadi bahan renungenta, invokasio, ras bahan ogenta wari enda mencakup teri tugas gereja. Uga kita ermarturia, nuriken kata Dibata. Uga kita ersekutu, jumpa ras Tuhan. Mpesikap dirinta ketika kita jumpa ras Tuhan, la banci lang, kita harus tetap ersekutu ras Tuhan. Ras ketika kita enggo megiken kata Dibata, ketika kita enggo jumpa ras Tuhan, kita pe ngasup mereken perhatin man kalak si tuhu-tuhu lit perbebenna, bagi kai si ilakoken Petrus man Eneas. Arah kuasa Dibata, arah mujizat e, Eneas si 8 tahun enggo lumpuh madan i bas pinakitna nari. Perpulungen si nikelengi Tuhan, temanta i bas wari enda ngendesken diri man Tuhan. Iakap kami piga-piga poin si jadi refleksinta i bas wari enda. Si pemena, i bas perdalanen geluh i babo doni enda, pasti melala kita jumpa perbeben, ntah e pinakit, ntah e soal ekonomi, ntah e masalah jabunta, ntah e masalah anak-anakta. Mungkin la siban salah, kataken kalak kita salah, ntah belasken kalak si la tuhu kerna kita, me latih kel e, latih pasti. Tapi endesken dirindu man Tuhan, ras Tuhan dung e kari kerina bage. Ntah e persoalan ekonomi paksa genduari, ntah e masalah pinakit, ntah masalah keluarga, ntah masalah anak-anak, ntah masalah ranan kalak si la payo kerna kita. Endesken diri man Tuhan, sebab ras Tuhan dung e kari. Rehlah ku perpulungen, turiken kata Dibata, elaken kinitekenndu man kalak si deban, sampatilah kalak si man sampaten. Me bage nge situhuna kalak si enggo ngasup ngendesken dirina man Tuhan, Ketika kalak enggo ngasup ngendesken dirina man Tuhan, uga pe ia ngasup berberita kerna kuasa Tuhan, ras uga pe ngasup ia mediate man kalak si deban i bas kesusahen. Si peduaken, adi kalak si enggo ngendesken diri man Tuhan, uga pe kehadirenta, kehadiren gereja harus tetap mpegegehi perpulungen arah kata Dibata, arah pelayanen. Banci saja kita enda dalam tanda petik lumpuh bagi Eneas. Mungkin tidak secara fisik, tapi mungkin secara psikis kita lumpuh, tidak mampu berbuat apa-apa. Kam je hadir nampati aku, gelah aku keke, gelah aku mampu berdiri ngendesken diri man Tuhan. Keberadaanndu e mabai aku gelah sehat, gelah aku mejuah-juah, ngasup aku ngendesken diri man Tuhan. Janah si terakhir iakap kami, uga kalak si memang tetap ngasup ngendesken diri man Tuhan ketika memang kata Dibata enggo nggeluh bas dirinta, ngejapken kita enda kerina sada ringring i bas kula ni Kristus, iakap kami bagenda, kalak si enggo ngendesken diri man Tuhan bagenda analogina. Pasti tetap akan ada orang yang akan selalu coba jatuhkan kita. Uga pe tetap akan ada orang yang akan selalu menjatuhkan kita. Pasti akan tetap saja ada orang yang akan selalu tak sejalan dengan kita. Pasti akan tetap ada orang yang tidak akan pernah suka dengan kita. Tapi ula kitik ukur, ula megelut, tapi totoken, endesken diri man Tuhan. Sebab e tandana kita nggeluh erkite-kiteken keleng ate Tuhan. La pe kalak sependapat ras kita, lit pe kalak la sejalan ras kita, lit pe kalak la simpati ras kita. Endesken dirinta man Tuhan, sebab ras Tuhan kari e erkedungen nge. Jadi tek kami man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, wari enda Minggu Tritugas Gereja, marilah ngendesken dirinta kita man Tuhan, ernanam keberadaan kegeluhenta, ngasup kita nuriken kebenaren Kata Dibata, bage ka pe tetap kita banci ersekutu ersada ras Tuhan. Tuhan Dibata si masu-masu kataNa. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami. Malem ate kami bas kata si enggo ibegiken kami bas wari enda. Pengarapen kami kataNdu si enggo idengkehken kami, iendesken kami diri kami man baNdu, Tuhan. Ngasup kami ndahiken dahin pelayanen, engkelengi kalak si deban, bage ka pe ersaksi kerna kebenaren kataNdu, ras ersada kami ras kami bas perpulungenNdu, Tuhan. Sampati kami, Tuhan, gelah banci iangkai kami ras ipakeken kami kerna kataNdu. Arah AnakNdu Yesus Kristus, kami reh ertoto man Tuhan Dibata. Amin. Genduari sepaksana kita ngakuken pengakun kinitekenta bagi kerina kalak Kristen i bas doni enda, ninta dage sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Gundari sikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Turang ras senina i bas Jesus Kristus, mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda, sipersembahken dage si mehulina, gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Erta ngendesken persembahen, Rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 445, ipandu organis ras song leaderta. Mari ras kita ertoto, kerna persembahenta ras syafaatta, ertoto kita. Pengataken bujur si mbelinna isehken kami man baNdu, Tuhan, tetap igejapken kami penemanindu, raduken keleng atindu ku bas kegeluhen kami. Malem ate kami, i bas kerina kegeluhen kami, Tuhan, tek kami, Kam kap Dibata Bapa kami, si ngaturken perdalanen kegeluhen kami alu mehuli. Ertoto kami nandangi persembahen pengataken bujur si enggo ipepulung kami bas kesempaten enda. Tuhan si masu-masu persembahen kami enda, ajari gereja Tuhan guna banci makeken persembahen kami enda guna pebelangken beritandu si meriah. Ertoto kami, Tuhan, nandangi kegeluhen kerina ngawan ni perpulungenndu i bas GBKP Runggun Deli Tua Timur enda, man Mamre, Moria, Saitun, Permata ras KKR. Tuhan Dibata si masu-masu kegeluhenna, si mereken kesehaten, kejuah-juahen, cukupi kerina keperlun ngawan ni perpulungenndu, Tuhan. Bage ka pe tetap peteguhindu kiniteken ngawan ni perpulungenndu, anem pe i bas masa genduari enda langa kami banci pulung i bas rumah pertotonndu enda, la erbahan kami sirang ras Kam, Tuhan, tapi tetap kami megegeh erkiniteken man baNdu. Kerina kegeluhenna iendesken kami man baNdu. Bage ka pe ertoto kami nandangi kerina pertua diaken ras emeritus. Tuhan si masu-masu kegeluhenna, bage ka pe Nora naras ras anak-anak, tetap banci mendukung pelayanen kemahenndu, tetap setia ndahiken pelayanenndu, Tuhan, i tengah-tengah runggun enda, arah kegeluhen kerina kemahenndu pe terpuji, terbadia gelar Tuhan. Kerina pengurus kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, pelayan KKR, tek kami, Tuhan, tetap kami setia i bas dahin si enggo iampekenndu man kami, iaturken kami kerina dahin-dahin e alu mehuli, anem pe i bas keterbatasen erkiteken pandemi COVID-19 paksa genduari. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi PJJ sektor Uruk Golgota, PJJ sektor Lau Jordan, bage ka pe PJJ sektor Dano Galilea, i bas warina PJJ, Kam si masu-masusa, gelah ngawan ni perpulungenndu pe banci muat bagin i bas kegiaten PJJ enda, arah e pe reh paguhna kami erkiniteken man baNdu. Bujur Tuhan, i bas kerina si enggo muat bagin i bas ibadah online kami i bas wari enda, man kerina pertua diaken, bage ka pe organis, song leader, tim perekam ibadah online kami, bage ka pe koster gereja kami. Tuhan Dibata si masu-masu kegeluhenna, tetap setia ndahiken dahin Tuhan, ertambah-tambah keriahen ukur idatkenna i bas Tuhan Dibata nari. Tek kami Tuhan, kami kerina anak-anakNdu, perpulungen GBKP Runggun Deli Tua Timur, tetap ndatken kesehaten, kejuah-juahen, jagaindu kami, temanindu kami, i bas ndalani kegeluhen kami, Kam teman kami, Kam sekawal kami. Alemi kami bas kerina kekurangen kami, Tuhan, gelah tetap kami metunggung ngaloken keleng ateNdu. Arah AnakNdu Yesus Kristus, kami reh ertoto man Tuhan Dibata. Amin. Genduari bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Kita idilo jadi ringring i bas kulana, gejapken kiniulin nggeluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanta si deban. Nggit nge kam ertutus ate mbangun kinirsadan i bas perpulungen ni Tuhan? Selaku ringring Kristus, ateku tetap nggeluh i bas persadan kulana i doni enda. Jesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus, nggeluh i bas biak nggeluh si nggit mereken diri guna ngelai? Erpadan aku, Tuhan, makeken diriku ngelai Kam arah ngelai temanku manusia. Bagi Jesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata, nggit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetta? Erpadan aku, Tuhan, naksiken Kam arah perukuren, pengerana ras perbahanenku. I bas peteguhi perpadanenta, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 102, ayat si pemena ras si peempatken, ipandu organis ras song leaderta. Kikikenlah, o kam si tutus, si palang pe man Tuhan Dibata, si suari berngi sikap rusur, ngaraken Tuhan bas si mesera. Si pengikutken Tuhan Yesus e, bagi ngena me ate Tuhan e. O Tuhan, bere man kami kerina KesahNdu si Badia si parmi. I jenda kami sikap kerina, endalanisa si mandai. Katawari pe erkataken, i jenda kami, suruhlah Tuhan. Mari ras kita ertoto bagi pertoton si niajari Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup majekken kula ni Kristus i bas ersada, ersaksi, ras ngelai. E maka alukenlah pemasu-masun i dur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin.